Rapahohom bima rohata tapasadama martangyang nahuhom mahita di bagasar rohata bi. Amin. Selamat apen madihita sude. Sadarion di minggu apen napaduahon, ima minggu panomunomuon di Tuhan Yesus Kristus si paluai. Rap marningot dohita di ulang tahun di distrik napa 22 tahun di tahunon. Rabdo manghamulatehon pasu-pasu nirbata Jahoba sahat tutikion nama masu-masu ulau pakubasion pararat barita nauli pasadaon dohot asiniroha di distrik Sapudupitu Indonesia bagian timuron madok mauliate mahitu Jahoba ay pardenggan basa do ibana ay rodi saleleng nilileng na do asin ni rohana dohonon ni Israel ma airo di saliling-liling na do asir ni rohana dohonon ni pinopar ni si Aron ma airo di saliling-liling na do asir ni rohana dohonon ni akan na makabiari Jahoba ma airo di saliling-liling na do asir ni rohanai sian hagugutan dohu pajau-jau Jahoba gabe dialusi Jahoba ahu dina pinaluba na iyahu alani ilas marohata tapuji madebatam marhite namarede siad bukwede nomor 45 ayat sada 2 Dalam naik
Hosiana rajani adameo rulubara asana binowani damedo asana Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi purbadia na tumopalangit dohot tanaon. Amen. Hodo ale Jehovah di halunguton rohaku, ale de batakku marhaposan hodo ahu, saya unang paila ahu asa unang marsurak-surak akka musukku mida ahu, ndang tahe tagamon tarurak manangise siyan akka na makaposiho, ali Jehovah, say pabotohon matuahu akka dalanmu, jala ajarhon tuaw akka bugasmu, sadarion ma ro Tuhani manopod jorona, beta tasoba maibana, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita, ale amanami na di banuagijang, namadok mo luyate dohami tuho, ala di paboton ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalahosal pusugot langit dohotano, alay na hotdo anggo hatam rodi sa leleng nileleng na, apkup nii, ikon patardo sugot sa luhud jolma di jolo ni habangsa parumuami, saya si maroham di hami, pahot marohanami marhaporsyaon di hatam marhite-hite ton di parbadia, padungo mahami jala paringgas hami martangiang, asa marlas ni roa hami paimahon ho, jala asa dapot hami hanguluan na sora suda. Amin. Super
Patangihon mapatik ni debata di minggu apen na paduaon sadarion. Ima patik parjolo sahat tu patik paupaton. Patik parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatata. Nang jadi maraku pahu bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jalan dang jadi sumanommu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toru ni tano. Yang go tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata yang go suture dalanna. Ayo na uhum dosugot akkana marsineang di goarna. Patik paupaton. Yingot hamuma pabadiahon di hari minggui, di naonomari maula hamuna sa siulanmu, alai angguari papituhoni, hari paradianan ni Jahoba de batam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lailahi, manang naposom boru-boru, Rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halap na mangabati hutam. Ay di naonomari do dito padebata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni, di bahenido ubain na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianay, jala di parbadiay. Atong rap mangido gugo mahita siya Tuhan debata, laho mangulahon na hombartu pati nai. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami. Amen. Las binarohamuna hatiku rohai, nang brojo rajamu nang mabohat tuai, dang magpanggo tapi anggo Refleksi ulang tahun HKBP Distrik 17 IBT. Marudut-udut dalam meragam do pasu-pasu ni Tuhan Jahoba di Huriana. Sahat tutikion manotong do asin ni rohana marmudu-mudu pardalanan ni Huriana. Dilehot ti kinarga di hita laho manangikon hatay ima nagabe hanguluan di hita kajol maon. Nunga mamulus taon nagajang Huriana, HKBP Distrik 17 Indonesia bagian timur, gonop 22 tahun, lammangerbang do ulaon pararat barita nauli, martaba bilangan ni Huria do takka pos pelayanan, dilehod debata Jahoba do hita ulaon na arga, asa pararat harajaon na, barita haluaon doot asin ni rohana. Tiukap Tuhan Jahoba do rohata, asa parsidohod diak kaulaon para sinorohaon, mangurupiak kadongan na mga dopiak kahagugutan, di tonga-tonga di bangsoon, manupahi dana pensiun HKBP, dohot ragam na asing ulaon para sirwaon, songod dalatta mangulahon parsuruan ni Tuhan Yesus Kristus, hinorhon ni, naeng dope lamar situtu hita patupahon ulaon para sirwahon, tuwak ka na humaliyang hita, tarlumobi tuwak kadongan sa haporseaon.
Tuhan Yesus Kristus do nang madyo makaholongi jala pasadahon huriana nunga taday jala parsaulihon pakorhon ni hasadaon ni huriana marhite na marsitopangan hita diak karagam ni ulaw di huriana alani naeng dopenian lam marsitutu hita mangkaholongi huriana makaholongi hasadaon dohot makaholongi hajongjongan ni bagas jorona asalam marsangap guarnit ni tonga-tonga ni Portibion. Ebenezer Alahodo na madyo kami tulaon para sirohaon, say patupa mangulo namin ang dohot tuwak kataon na nangro, asa patarang ulo namin sungunak karwas ni Huriam. Amen. Tatopoti madusat na nagudangi tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata Jahuba para siroha diari sadarion parkupotom nami do na jujut hurang posroa nami dohod dinahurang hubas sami mangulakon pajawon na siyan hoy. Di johodo hami ali Tuhan debata songon parhalado partohonan deba parhalado naso partohonan deba pengurus harian ni kategorial distrik resort nang Huria pengurus ni kategorial lansia ama ina remaja naposobulung dohot sikola minggu dohot diaka kepanitian na maragam di Huriami alay si patar raus dohami di jaujomi marhobas nang hurang tinggil ubigi parsuruan mi jala pangula na hurang mangaleho tiki tulaon par nasahatmu tuhami be molohu bilangi hami sa luhut nai ndang tamahami manol soli dosa di jolo ni nabadiyai Aka jol managali jalaguk dosa dungulu nami jut-jut hubai kami aka sogo ni roham alanihi mangelek mahami tu adopamu saya asi maroham dihami ali Tuhan Jehova mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Say unang paingoy kingot ak kadusa ni haposon nami, dohot pangalasyon nami, sa ingot mahami khobar tuasi ni roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu, ali Tuhan Yesus marparmuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata. Roma hamu tuahu asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tuksura rara dosa muna songon abid bunga dadap. Botardo bahenokku songon itak. Naperara songon abid hasuba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Tabigima kata ni debata epistel di mingguta sadarion imanata surat di Pesalmen 24 mamuka mai sianaya sada 1 ayat 10. Gok di Jehovah do tanoon do di sina portibion do hot pangisina. Ise doon na jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala ise doon na humjongjong sogod di hajongjongan di habadiyaw nai. Ima halak na maruli pasu-pasu sian Jehovah, dot hatigoran sian debatan na dihatuaon nai. Patugijang ma tohang muna, hamu aleak ka harbangan, patugijang ma hamu aleak ka pitu sian narobi, asa bongot raja na humaliangon. Patugijang matohang muna hamu aleak ka harbangan, jala patugijang mahamu aleak ka pitu sian narobi,
asa bongot raja ni hamuliao non. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amen. Tahatidakom mahaporsyaw ni songon na hitindakon ni dongata sa haporsyaw di sadok portibion ramahita mandok. Au porsea di debata Jahuba ido ama au porsea di Yesus Kristus anak ni bata Jahuba na sasadai iman na tubuan ni si Maria na gabi-gabi siya ton di purbadia andorak so habubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mati tarpajal dobiana di hau pinarsilang na tuat lubanotoru dunta na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun debata Jakoba amanai pargugo na suatu dosani di simay bana pay mamulak sugot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jaladok sada huria na badia huria topan ni akra Kristen akka na badia do dia sesan ni dosa do dihatai na mandok mula mangulu sugot daging ni halak na mate do dia nguluan na sora suda. Amin. Tabigi majolo ede puji-pujian sian Korina HKBP den Pasar.
Shalom, horas madihita saluhutna. Amang inang tabegema tikting di tonga-tonga di minggu ta sadarion tanggal 4 Desember 2022. Naparjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu Advent paduahon jala topik di minggu ta ima marhabadiaon manomu Hari Kristus. Hidup suci dalam penantian Hari Kristus. Paduahon sadarion minggu tanggal 4 Desember 2022 distrik 10 Pitu IBT naeng patupahon hari ulang tahun distrik. Mardomutusi patupawata do papungohan pelean ima di ibadah pagi, siang, dohot sore lau madukung program anggaran distrik 10 Pitu IBT tahun 2022. Patuluhon Natal Sekolah Minggu HKBP Denpasar. Lau mempersiapkan Natal ni anak kota Sekolah Minggu dipangido tusude orang tua asa mangaleotiki lau pataruhon anak kota mengikuti latihan Sekolah Minggu HKBP Denpasar. Jadwal Boyma Taida Sianwar Tanah Adong dihita. Papaton persiapan Natal Naposo HKBP Denpasar. Lau mempersiapkan Natal Naposo HKBP Denpasar di Patupado Gladikotor ima di hari Sabtu tanggal 3 Desember 2022 dohot gladi bersih ima di hari Kamis tanggal 8 Desember 2022 dimulai pukul 10 siawita maringanan di gereja jala di hari Jumat tanggal 10 Desember 2022 mambaen dekorasi tambahan. Pinangido tusude naposo asaboi mandohoti ulauni. Palimahon menguduti hasil ni rapat panitia umum Natal 2022 naeng pasahoton sosialisasi pelaksanaan kegiatan Natal 2022 sahatu tahun baru 2020 tolu. Sosialisasi di pasahat dung sidung warta di sude ibadah pagi, siang, dohot, sore. Panomon bunga altar di jalo garejata do sumbangan bunga altar ima Advent Parjolo tanggal 27 November 2022 sian keluarga Amang J Simbolon Inang Boru Sinaga. Advent Napaduahon tanggal 4 Desember 2022 sian keluarga J Simbolon Inang Boru Sinaga. Advent Napatuluhon tanggal 10 sada Desember 2022 sian paduan suara Jericho. Advent Paupaton tanggal 10 walu Desember 2022 sian sektor Sada. Tanggal 22 Desember 2022 sian Opung Joshua Borusiahan ima Natal gabungan punguan ama ina inahana dot lansia. Tanggal 25 Desember 2022 sian Opung Esto dohot Opung Grades. Tanggal 1 Januari 2020 tolu sian keluarga NN. Garejata pasahaton mauliate tu aka ruas na mga lehon sumbangan sa itu hatama na mga ramoti. Papituhan perjamuan kudus sesuai program ni Garejata hari Minggu tanggal 6 Desember 2022 pukul 10 sadawita di patupahon perjamuan kudus tu aka ruas na marsahid di Jabu Manang na di rumah sakit. Tu aka ruas nana yang dilayani asa menghubungi situasi sektor masing-masing. Pawaluhon. Kegiatan remaja HKBP Denpasar dari Sabtu tanggal 10 Desember 2022 remaja HKBP Denpasar naeng patupahon kunjungan sosial tu panti asuhan Elisama nani uluhon Inang Pandita Rusbina Boru Sinaga dohot Dewan Koinonia.
Jemaat naung manumbang boy mata jaha di wartana adong dihita. Sia. Kegiatan kreatif Naposo HKBP Denpasar. Pinangido tusude ruas HKBP Denpasar nana yang memesan parsel tuari Natal 2022 dohot tahun baru 2020 tolu boy mata pesan tu Naposota melalui Novita Boru Manurung Manang Juan Simanjuntak. Pasapuluhan laporan Pesta Huria Manang Pesta Gotilon 2022. A. Hasil Pesta Huria, total pemasukan 320 juta 836.800 rupiah. Pengeluaran 56 juta 800.220 rupiah. Hasil pesta 270 juta 35.580 rupiah tunai 250 juta 35.580 rupiah. Piutang 10 sada juta rupiah. Hasil pembangunan untuk pengadaan kursi gereja AC gedung sekolah minggu 20 juta, lunas 10 sada juta, jala sisa piutang sia juta. Dipangido tu akar ruas ni huriata asaboi ma segera lau malunasi. Hasil dohot laporan Pesta Gotilon 2022 nunga diserahon panitia tu parhalado di sermoni huriata na di hari Kamis tanggal 1 Desember 2022. Jala pembubaran panitia na yang dipatupa huriata ma di hari Kamis tanggal 8 Desember 2022 pukul 10 sia wita maringanan di gereja Parhalado ni Huria Pasahoton. Mauliate godang tusude anggota panitia Pesta Gotilon 2022 sian sektor tolu dohot sektor opat. Nanaung patupahon acarai jala mardalan dengan tuhatama nama ngaramoti. Sapuluh sada, ruas natamba mulai sadarion minggu tanggal 4 Desember 2022 di Jalo Huriata do Jemaat Orientasi Ima Keluarga Amang William Junior Latu Heru Inang Ivana Mai Ros Boru Simurangkir. Keluarga diberkati di gereja GPIB Maranatha Denpasar Bali. Nasida tinggal di Jalan Raya Sesetan, Gang Pakusari 2 nomor 10 Opat Denpasar, masuk sektor pitu. Keluarga nunga di Patandahon, turuas di ibadah pagi, jam pitu 30 wita. 12, di hari Senin tanggal 5 Desember 2022, Dewan Diakonia Gereja melalui seksi Diakoni Sosial Naeng Pasahaton kunjungan kasih Manang Pangokulion tu keluarga RS Murangkir Inang S Boru Hutagalung sian sektor pitu alamat Jalan Raya Sesetan Gang Pakusari 2 nomor 10 Opat Denpasar jam 10 sia wita dipangido tusude ruas sektor pitu asa ro lau mandohoti ulauni. 10 tolu kursi gereja, pengadaan kursi gereja nasian panitia pembangunan nunga selesai diadakan godangna 20 walu unit, pinangido tusude ruas asa tetap menjaga jala memelihara. Gereja Pasahoton Mauliati godang tu panitia pembangunan dohot sude ruas ni HKBP Denpasar. 14 mohon dukungan doa tu aka ruas namar sahid Ima Nyonya Manurung Boru Sianturi Amang PH Tambunan Nyonya Tambunan Inang de Boru Silitonga Amang RC Tumorang Amang E Simangunsong Opung Asimadoli Nyonya B Sidauruk Boru Panjaitan. 15 laporan keuangan boy mata jaha di wartana adong dihita mulu adong nasalah
asa di Paboa tu sintua sektor masing-masing manang tu sekretariat gereja lauk koreksi. 16 naparpudi ulang tahun. Majelis Dohot Ruas HKBP Denpasar pasahoton ulang tahun kelahiran manang pernikahan tu sude ruas nomor ulang tahun sian tanggal 27 November sahatu tanggal 3 Desember 2022. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis sian Amsal sia ayat 10 sada, ai marhite hiteau gada arimari jala tabadiho akataon ningolum. Songonima hatani debata namanya pahita saluhutna, kiranya kesehatan, sukacita dan umur panjang diberikan dia terang surgawi. Mauliate. Selanjutnya tabegema sosialisasi sian panitia umum Natal 2022 dohot tahun baru 2020 tolu. Selamat hari Minggu ma dihamu amanami nanami nang dihita saluhuna. Kami mewakili panitia Natal sektor 5.6 nang mewakili hita saluhuna ruas ni huriatta. Songon sosialisasi itu hita saluhuna songon tema Natal di hita tahunon tabuka sian Matius 2 ayat 12. Demikian bunyinya. Maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Dengan subtema, kasih setia Tuhan membimbing dan menyertai perjalanan tiap orang percaya. Demikian. Amang inang molo tabereng 3 tahun sebelumnya kita terkendala masalah parkir. Jadi ruas kami mohon di tanggal 25 malam Natal, tanggal 31 kami akan mengadakan 2 sesi ibadah. Nah parjolo ima sesi pertama di jam 16 jam 4 sore. Nah paduahon buka 2 sesi ibadah jam 10 sia 30. Di sesi kedua tapak kema 2 gedung. Gedung utama dohot gedung sekolah minggu. Jala tetap dilayani oleh pendeta majelis dohot panitia sektor 56. Amang inang untuk masalah parkir, kami himbau untuk ruas, untuk di GSM kita akan adakan semua parkir motor. Jadi tolong kita ikuti aturan dari panitia nanti tanpa terkecuali. Jadi sudah tabayan non mobil di gedung utama. Jadi unang adongan non aka masalah ikuti ma aka aturan-aturan sian panitia sektor 5.6. Alana kendalata selilingon selalu do parkir. Jadi unang gabe masalah kita to kalingkungan mohon kita taatin. Jadi dakolang di Natalon tataati di hari Minggu pesongoni. Ubere nak kaning amang situasi mangusong adong mamarkir motor na naborata motor non di kuci sitang muse datolak ni amang magkadi motor non. Jadi sia siro wak kasitui. Terlumubi dia wak kana posonami. Ay naposon nama sebenarnya contoh di Hurion, nagabe panutan. Kami mohon untuk naposo di Huria ini, bikinlah yang terbaik di Huria ini. Bantulah amang-amang Sintua ini. Sintua itu bukan untuk jadi tukang parkir. Jadi memang ngabosan Hurion pasahat tetuhita. Alai mangido kami mudah-mudahan marohadami dihita seluhna asa dapat kita kahanguluan jala dapat pasu-pasu kita mulai sakurion. Jadi kami mohon masalah parkir tolong yang tertib. Molo perjoloro unang diparkir di pudi di jolo kosong. Jadi ido kendalata selilingon. Namun untuk tahun ini
kami panitia sektor 5 dan 6 mencoba untuk 2 gedung utama dan gedung sekolah minggu. Dan puji Tuhan kemarin sudah diisi oleh AC-AC baru, ada 4 AC untuk kita biar nyaman beribadah di GSM. Jadi molonga go anod di ruang utamaon, molo di araun panitia hita tu GSM mangolohi mai tahak kamanginang re akan perpudi. Jadi tetak do dilayani pardita di gedung sekolah minggu. Jadi sarupa dia sahikma sude untuk ibadah Natal tahun baru. Jadi pos rohanami mangoloi mah hita saluna dia ka aturan di panitia. Alana hita kan 1 tahun sude do hita panitia. Jadi margatti do. Jadi mulai tema di tuhatta pos rohanami rohadame do tabuat tuhurion. Songoni mah sosok-sosok yang kami panitia sektor 5 do onom mulai tema. Mare de maita sia bukede o papulu sada ya sada do namangihut lasta papung mapeliata sada ado sadabi.
Damai debatana sumurung sian salut naroha, imana mangarajai ati-ati dohot pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata barita nauli hatani debata di hita di minggu Advent apa 2 hon di bagasan sadarion, imana tersurat di surat ni Apostel Paulus maddapoton Huria Filipi. Biddu sada ayat 3 rodi ayat 10 sada asa hujaho kami madihita tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi songono maridok disi. Mauliate hudok tu debatakku ganup huingot tamu. Toktong manang sadihari pe hutangnya kon hamu sudena sian las nirohaku do huula tangyaki. Ai huingot saormuna tu barita nauli sian mulanai sahat rodin waing apaloma pos nirohaku naung upuka ulau nadinggan di bagasan hamu patuluson ni idoi sahat rodi arini Kristus Yesus tamado songoni rohaku midahamu na sude alana di bagasan rohaku hamuna ai rappartohap di asini roha na tuawido hamu saluhutna di na terhurungi au nang dina hutariason jala hu odolhon barita naulii ai debatado saksiku di balganisi hol humida hamu sude mangihuton pangasi ini Kristus Yesus jala oddo hu pangido naeng ma lam sumurung holong ni rohamuna marurat di parpinotoan dohot dinasa panibangon partodion lau manakasi narumikoti asapolin hamu so partuk Tuhan sahat rodi arini Kristus asaramos samu marparbue hati goran marhite-hite Yesus Kristus bahen hasangapon jala puji-pujian di debata ima sahat na horas madita saluhutna akamanginang adong 4 minggu Advent na masing-masing adong tema besarna di minggu nasalpu di minggu Advent na parjolo nunga ta rap tabigi rupani taringotu pakirimon hub. Jadi non arong dope 2 nari sadari omma minggu Advent apa 2 hon na tema besar na ima taring tu haholongan love ano di minggu patuluh do minggu papaton ima lasni roha joy dohot hadameon peace ala itu tu jojot do gabe maul hita mangulahosa ala di akka perdebatan terlebih akka amanami sipatalas doroha molo berdebat ama taring tu ugamu taring tu hatani debata taring tu bibil ali molo nga igijang di jam 10 agak bahaya memang jam 10 borngin somal na molo sahat di minggu-minggu Advent akan mengenang muncul menom musai perdebatan di media sosial bui do mangulahon perayaan Natal di minggu-minggu Advent imatar somal na songoni ala di huriat tapi non nunga dipuka naposo bulung mar Natal di tanggal 10 kelapatan na di minggu-minggu Advent dope nian sian deba na mangorai ala memang secara liturgi gabe herama pakurangi mana kamanginang masuk mahita tu perayaan Natal di minggu-minggu Advent di perayaan Natali nunga tubuh ibana Hosiana tadokon ali hola masuk tu hari Minggu Maranatha nita muse jadi atar hiraima ale baru tutu sasitong nak boido perayaan Natali di bagasan minggu-minggu Advent
Mula mundur hita musedau, kamanginang sebelum adong perayaan-perayaan Natali, perayaan-perayaan Advent songoson nari, Minggu Advent 1, 2, 3, 4. Semuanya itu disebut dengan Minggu Epifanias, Minggu-minggu Epifanias. Jadi itu adalah satu perputaran perayaan khusus dari mulai Advent pertama sampai nanti tanggal 7. Jadi setidaknya ada 3 perayaan yang tanggalnya tidak berubah di HKBP. Tanggal Natal di tanggal 25, Tahun Baru di tanggal 1, dan satu lagi, Epifanias di tanggal 7. Mau hari apapun, mau hari Senin, Selasa sampai Minggu, perayaan Epifanias, Minggu Epifanias itu selalu jatuh di tanggal 7 Januari. Karena itulah tadinya rangkaiannya, dari mulai akhir, minggu akhir Parhuriaun sampai tanggal 7. Maka Akka Ama, kaum bapak biasanya berdebat sampai saat ini. Dan setiap tahun orangnya ganti-ganti. Kenapa ini harus terus dibahas? Karena memang setiap tahun orangnya ganti-ganti, yang baru pengen bahas-bahas soal agama itu setiap tahun nambah. Gitu. Baik itu anak muda, baik itu kaum ama, setiap tahun itu nambah orangnya. Entah itu baru, kalau di agama seberang dibilang baru dapat hidayah begitu. Baru pengen bahas agama baru tahun ini. Lalu dia tiba-tiba dengar. Beberapa orang ini baru tiba-tiba dengar. Sebenarnya kelahiran Yesus itu tanggal berapa? Benarkah di tanggal 25? Kenapa ada golongan-golongan Kristen, kelompok-kelompok Kristen yang merayakan perayaan Natal di tanggal 7 Januari? Nah ini mulailah debat-debat itu. Nah saya katakan tadi, saya senang dengar kalau ada kaum bapak, apalagi Naposo Bulung juga, yang mau rela bahas-bahas itu, diskusi tentang itu. Tapi kalau sudah sampai di atas jam 10 malam, itu agak sedikit riskan, agak sedikit berbahaya. Mulailah masuk kata-kata yang memang nejugulak kok, misalnya kayak gitu. Itu masih enak, nanti tambah jam lagi, tambah 11. Nau tuh aku memang, saya berkeras dupen nama. Jam 11. Sampai song ini kamu. Tapi intinya adalah tadinya semua dari mulai akhir ujung tahun Parhuriaun, Advent 1 sekarang kita katakan, sampai tanggal 7 Januari adalah satu rangkaian. Namanya Minggu Epifanias. Nanti kalau tanggal 7 Januari bukan hari Minggu, kalau 7 Januari bisa kita perhatikan nanti. Kalau tanggal 7 Januari bukan di hari Minggu, maka hari Minggu yang pertama akan langsung perayaan Minggu Naparjolo Dung Epifanias. Jadi bukan Minggu Epifanias, Minggu Parjolo Dung Epifanias. Kalau kebetulan dia Minggu Epifaniasnya tanggal 7 Januarinya di hari Minggu, maka dia langsung Minggu Epifanias. Itu minggu yang tidak berubah. 25 Desember, 1 Januari dan 7 Januari. Itu tadinya satu rangkaian mengenang. Jadi bukan, itu kenapa juga kita masih perayaan Advent tapi sudah pasang pernak-pernik Natal. Jadi vibe Natalnya itu sudah berasa begitu kita masuk ke minggu pertama Advent. Karena memang tadinya itu adalah satu rangkaian. Minggu Epifanias, pewujudan Allah, penampakan Allah artinya. Mulai dari minggu-minggu Advent itu kita sudah merasakan bahwa inilah pewujudan Allah di dalam Yesus Kristus. Kalau soal pernak-pernik ini sudah beberapa kali mungkin saya bahas selama di Denpasar ini, evergreen, tentang rangkaian-rangkaian bunga itu. Syukurlah bapak-bapak baju merah itu belum ada, Sinterklas. Di beberapa negara, apalagi di negara-negara barat, mengenang perayaan Natal tidak lagi merayakan Yesus Kristus. Udah merayakan Sinterklas sekarang. Itu bahayanya. Nah, maksud kita ke minggu yang kedua Advent, mengenang topik besarnya, tema besarnya adalah tentang
holong ni roha, love, kasih. Tentang mengasihi. Topik minggunya sendiri yang diaturkan HKBP adalah marhabadiaon manomu arini Kristus. Tetap suci di dalam menyambut kedatangan Tuhan hari Kristus. Apa yang bisa kita pelajari dari perikop yang barusan mengenang di surat Filipi pasal 1, yang pertama mau kita lihat adalah tentang kerendahan hati seorang Paulus. Dari kitab ini, dari surat ini bisa kita lihat bahwa yang mendirikan jemaat di Filipi adalah Rasul Paulus sendiri. Kita lihat dia sangat bertanggung jawab. Begitu ada persoalan di Huria itu, dia tidak serta-merta tinggalkan. Toh aku juga di penjara begitu. Kalian mau ada persoalan ya urus saja sendiri. Aku juga punya persoalanku. Aku sedang di penjara. Bagaimana aku di penjara ini? Aku sakit-sakitan, aku kesepian di sini. Di sini pengap. Aku tidak dihargai. Aku dibuat sebagai, dilihat sebagai seorang penjahat. Tapi dia enggak. Dia tetap mengirim suratnya, dia memperhatikan, dia mendengar keluhan-keluhan orang-orang di Filipi. Amanginang. Dia tidak meninggalkan mereka. Dia mengkristenkan orang-orang di sana dan dia bertanggung jawab untuk buah mereka kemudian. Amanginang para orang tua, anak-anak itu tidak lahir dari keluarga kita atas pilihan mereka sendiri. Anda sebagai orang tuanya, mereka lahir di keluarga Anda, bukan juga pilihan Anda. Tapi seberapa banyak orang tua yang sampai saat ini merasa bertanggung jawab atas kehidupan rohani anak-anaknya, atau malah justru menyerah, atau malah justru lepas tangan, asal madung dipaingot, atau malah ada orang tua yang jadi contoh buruk bagi anak-anaknya. Ditaruhod dunian, mau lihat madu tuaka amanami na boy rapak kita satu jamita di bagasan tikyon. Dari ada mau lihat ma dia ka manami na boy hitarapak merminggu. Karena beberapa kaum ama merasa ya sudahlah pokoknya ngapi nataru nanong doh may besi. Itaruhod do inatay, ditaruhod do dana kisikola minggu. Ali amat tay so dilapo. Paimahon. Akamang darong bangku tempel tu banua gijang. Kita harus bertanggung jawab. Mereka lahir di keluarga kita, dihadirkan di keluarga kita sebagai suatu berkat. Toh kalau kita minta sama Tuhan gak dikasih, kita merungut-ungut juga sama Tuhan. Sekarang sudah dikasih. Ada anak-anak itu, maka bertanggung jawablah. Rasul Paulus bertanggung jawab atas orang-orang yang sudah dikristenkannya, yang diajaknya mendengarkan kabar sukacita, berita tentang Kristus. Maka dia bertanggung jawab ketika apapun ada persoalan, ada masalah di jemaat di Filipi, dia selalu tergerak. Ini posisinya Rasul Paulus sedang dipenjara. Dia dengar kabar bahwa jemaat di Filipi sedang menghadapi masalah, maka dia tergerak, dia merasa bertanggung jawab, ini jemaat Filipi adalah tanggung jawabku. Maka dia kuatkan mereka. Dia di penjara dan dia masih sanggup ngomong di ayat 3 tadi. Mauliate hudok tu debataku ganup huingot tamu. Dia posisinya di penjara. Ale sanggup rupanya mana madok mauliate tu debata. Holan alani marningot huria nadi Filipi aka ruas ni huriana di Filipi aka mengenang. Jadi bertanggung jawab dan
rendah hati. Dia pakai kata hamba dan dia memposisikan dirinya sama dengan Timotius. Di pasar rupa honibana rupani ibana tu si Timotius. Di ayat na perjolo sa ujahok kami dihita biddu sada ayat sada songonod di dok Apostol Paulus. Au surat tinongos ni si Paulus dohot si Timotius akana poso ni Kristus Yesus, hamba Tuhan. Dia menempatkan diri sebagai hamba Tuhan dan dia sejajarkan dirinya dengan Timotius yang adalah muridnya. Bahkan dia sebut beberapa kali sebagai anak dari Rasul Paulus. Tapi dia sejajarkan, dalam pemberitaan dia sejajarkan. Dia merendahkan dirinya, mengenang kemudian dia tetap bertanggung jawab untuk orang-orang yang ada di sekitarnya. Yang lebih menyedihkan, mengenang adalah kita sekarang sudah di zaman yang terbuka. Tidak 1-2 orang di antara kita, Kristen Batak, yang berkeluarga dengan orang-orang yang tadinya bukan Kristen. Lalu seterusnya bagaimana? Apakah kita bertanggung jawab sudah mengajak orang mengenal Kristus? Atau ditinggalkan keimanannya? Atau yang lebih buruk tadi, justru menjadi contoh yang buruk. Malah orang yang diajaknya masuk Kristen lebih Kristen dari dia. Begitu. Rasul Paulus bertanggung jawab untuk itu. Yang kedua adalah tentang jemaat di Filipi. Jemaat di Filipi ini dipuji oleh Rasul Paulus karena mereka memang baik. Marsileon-lehon. Jadi, siya mulai adigat do, adong hubungan ni sada huria tu huria na asing, siya mula ni mulana, adong huria. Jadi di jemaat mula-mula ini juga mereka saling mengumpulkan persembahan. Yang di Filipi, yang di Efesus, yang di jemaat-jemaat yang lain nanti, mereka mengumpulkan dana dan mereka bantu jemaat yang di Yerusalem. Ada yang mau memberi, ada yang enggak. Ada yang keras hati, ada yang enggak. Karena ada beberapa jemaat yang kebanyakan orang-orang non-Yahudi. Sementara di Yerusalem itu orang Kristennya orang-orang Yahudi yang berasal dari Yahudi. Jadi ada yang merasa, enggak, itu bukan kelompok kami. Filipi itu campuran. Ada orang-orang Kristen yang dari Yahudi dan ada orang-orang Kristen yang dari non-Yahudi. Tapi mereka baik dalam marsilehon-lehon. Mereka kumpulkan ketika ada pengumpulan dana untuk membantu jemaat yang di Yerusalem, mereka kumpulkan dengan baik hati. Mereka saling tolong-menolong. Dan ciri khasnya orang-orang non-Yahudi itu, orang apalagi yang dari Yunani yang mengenang itu suka berdebat. Mereka suka debat. Apapun mereka perdebatkan. Tentang ketuhanan, tentang hidup, tentang roh, tentang akhir zaman, tentang apapun yang mereka dengar unik, yang berbeda. Dan itu jalan masuknya Paulus ke mereka, ke orang-orang Yunani. Itu jalan masuknya Rasul Paulus tentang dari diskusi-diskusi dan perdebatan-perdebatan itu. Tapi ada persoalan. Ini tadi persoalannya. Kenapa Rasul Paulus merasa bertanggung jawab kepada mereka? Ada persoalan. Mereka baik marsilehon-lehon, mereka baik di dalam ibadahnya, mereka baik menolong orang lain, tetapi di dalamnya, di dalam sesama jemaat itu, dang sada rohana sida. Sama-sama orang baik ini. Ini yang paling mengesalkan di pelayanan mengenang. Ini yang paling mengesalkan. Kalau ada orang baik dan ada orang jahat, enak. Kita tinggal pro sama orang baik dan orang jahat ini otomatis akan mundur. Tapi kalau dua-duanya orang baik dan mereka bertentangan, ini yang susah. Mau bela yang ini, si ini juga baik. Mau bela yang ini, si ini juga baik. Pelayanannya baik. Keahliannya dalam bidang pelayanannya baik. Nah kalau sudah yang dua ini ribut, kita akan kesal. Ini yang terjadi di Filipi. Orang-orang yang rajin di dalam pelayanan itu, ternyata mereka bertolak belakang dalam pola pikirnya. Maka ini mau diingatkan Rasul Paulus. Saya bacakan di pasal 4 mengenang.
Filipi pasal 4 ayat 1 sampai dengan ayat 3. Oppe hamu akadongaku nahina holongan jalana hina siholan halasan nirohaku jala tupalhu songoni mamar sihohot hamu di bagasan Tuhani hamu akaholongan. Ini dia. Dua orang yang sangat baik di dalam pelayanannya tetapi bertentangan. Hamu Yehudia dohot sintike huapoi mahamu asa marsa dani roha di bagasan Tuhani. Di ayat 3. Hu elek-elek ma dohotto ale sinsigus nabotor. Urupi manasida akanong madongan yau marukil humokok barita naulii. Rapon si Clemens dohot dongaku saulaon na dibanari di buku Hanguluanido Gornasida. Susah sekali emang, Inang. Kalau dua orang yang sama-sama baik itu, denggat dua-dua pikiran nah, masuk na rencana nah, manang usul nah, alidang arong naulu mengalah. Iko songonod do bainot tanin na nasada. Tujuan na lau hadingganod do, lau tu hadingganon. Rosibe, daong iko songonod do bainot ta, udinggat do songonon ninna. Lau tu hadingganon do, tu hadingganon. Alidang boy merdomu duaca. Kalau sudah di pelayanan seperti ini, kami yang bingung ngamanginang. Karena kami lihat kedua orang ini atau kedua kelompok ini sama-sama baik. Sama-sama orang yang memang memikirkan pelayanan. Tetapi malah kenapa mereka malah jadi sikut-sikutan? Maka Rasul Paulus sangat bisa dikatakan dia juga sedih. Dia miris lihat dia sangat ingin kedua orang ini, Yodia dan Sintike dan orang-orang yang disebutkannya tadi itu untuk marsadani roha mahamu katanya. Marsadani roha mahamu di bagasan Tuhani. Ini dia tadi. Yang kayak saya bilang, kalau sudah molonunga berdebat taring waktu ugamo, taring waktu ulaon, digijang di jam 10, jam 11, ulo masuk ngonon. Jadi nak. Bisa tolongin, kasihan jatuh nanti. Ya nanti jadi pendeta ya dek. Kayaknya ciri-ciri itu, tanda-tanda. Ya, mereka berdebatkan damai, misalnya. Oh, damai itu seperti ini. Tapi mula-hula menokku saya hutaringoti panitia Natal, kemanginang. Mohon maaf ma, alai contohnya paling enak ngambil contohnya di panitia Natal, serius. Alai dang namanya nyindir panitia Natal tahu. Panitia Natal pada umumnya seperti ini. Mana ringoti temanya Natalnya yang seperti tadi. Hadameon, nunga tubuh rajani Hadameon, begitu. Tetapi meneringati Raja Damai ini, ribut mereka. Yang tadinya baik-baik aja, berkawan tadi ini, masuk ke panitiaan, gara-gara mau nyema misalnya, kalau masalah warna nyema. Ikon, bainot taruh ikon arung do warna masna, asa songon na bagak, ina nasi ada, dawat tong, atfed do pion. Ikon warna na ungu do, ina nasi ada nari. Hola nalani iyo lu ribut, lu dang masih atoan. Nguruk ko, memang najugule nih masih ada tuh. Olah menaringoti warna misalnya. Padahal tujuannya adalah merayakan Kristus yang lahir sebagai Raja Damai. Tapi di dalamnya tidak ada kedamaian. Aka mengenang dipungu apa songoni do jut. Pungu-pungu kategorial. Rapak na dinggat do nani hata anak. Dakola nih, ipunga marga. Akan abur judo di bagasan. Yakin dang arong na juga isi, dang arong na kepengen asa pungoni hancur, asa pungoni sega, asa pungoni gurgar rugi do akalan na asing. Rapak na burju do. Ale martok karmon. Guarna perpunguan, guarna persadaan, guarna punguan. Ale dang sada di bagasan.
dang pungu di bagasan. Ini mana terjadi? Kamangnang. Dungi martari mak maju hita di ayat opaton somal natahe mulo ta ingot di ulau dia do jujut di jahahon. Marlas niroha mahamu toktong di bagasan Tuhani. Huulahi mamadok marlas niroha mahamu. Di ulau dia do tahe jujut na kamangnang. Pangapulior do tahe. Itu katakan. Bersukacitalah. Sekali lagi kukatakan kepadamu, bersukacitalah. Di ulaun pangapulior do jujut nanti. Ali ternyata do konteksna. Oma molo membuat ayat-ayat tidak lesa ponggol, kelasa ayat. Inilah yang terjadi. Songon ayat na perjolo naking bidusa da ayat tolu. Mauliate hudok tu debatakku ganu puhengot tamu. Bahasa Indonesia na jujur tadi dipakai kenapa sudah kubota kamanami oke doi pakaiamu menggombal inang tikina jolo. Dakko tama batik na sian surat manang na zaman muna tiki SMS tahe. Aku bersyukur kepada Allahku setiap aku mengingat kamu. Baru itu runa spasi. Iya kamu. Ini tentang jemaat, bukan tentang pribadi. Ini dari laki-laki ke laki-laki, bukan gombalan laki-laki ke perempuan. Tapi dipakai untuk menggombal. Ya. Aku bersyukur kepada Allahku setiap kali aku mengingat kamu. Nah, ayat yang ini juga di pasal 4 ayat 4, bersukacitalah, marlas niroha mahamu toktong di bagasan Tuhani, huulahi mamadok marlas niroha mahamu. Ternyata ini di dalam jemaat juga, di dalam huria. Lau marlas niro haduhita di bagasan hurion. Lau marlas niro haduhita di bagasan punguan kategorial. Lau marlas niro haduhita di bagasan punguan marga. Lau marlas niro haduhita ubain natabain kepanitiaan. Unang ma di bagasan gabedang marlas niroha, gabe marsugo niroha, justru gabeta bemusu. Ido ternyata ayati marlas niroha mahamu. Sahalinari hudok marlas nirohama. Bersukacitalah. Sekali katakan bersukacitalah. Jangan ada yang di dalam punguan, di dalam kepanitiaan, di dalam parsadaun, di dalam kategorial yang justru tidak bersukacita di dalam pelayanan. Justru tidak bersukacita. Maka bersukacitalah. Itu yang mau disampaikannya. Amanginang. Yang terakhir sekali. Allah nungarong na batuk. Biasanya nguap dan batuk itu nular. Molongarong nasada, molongin ini menular. Molongarong nasada na batuk, nah, ini juga nular. Ya, maka ini yang terakhir kali mohon sabar sedikit. Maka inilah yang mau diminta dari perikop ini, Amanginang. Dari Minggu Advent yang kedua, topik besarnya tentang kasih, tentang menjaga kesucian. Saya bacakan ayat 9 dan ayat 10. Jalaod dohu pangido, naing malam sumurung holong ni rohamuna, marurat di parbinotoan dohot dinasa panibangion partodion. Panibangion partodion. Ada hal-hal yang mau ditimbang. Maka mohonlah kepintaran untuk itu. Tadi gue bilang sama-sama orang baik ini. Ingatlah lagi, tujuan kita untuk bergereja, tujuan kita untuk marpunguan, tujuan kita untuk markategorial, tujuan kita untuk di dalam kepanitiaan. Mintalah panibangion yang benar-benar baik dan untuk kebangunan bersama, untuk bersukacita bersama. Laho manakasi narumikoti asa polin hamu so partuktuhon sahat rodini arini Kristus. Kita sekarang sama-sama sedang menanti, menanti arini Kristus, arina parpudi, hari kedatangan Tuhan. Kita sama-sama menanti itu. Maka tetaplah di dalam kesucian, tetaplah di dalam kesatuan hati. Itu tujuan kita bikin semua kegiatan-kegiatan ini. Itu semuanya.
kita bikin ulaun ini, kita bikin pengumuman ini, tujuannya adalah itu, menjaga kesucian, saling mengingatkan, saling menegur untuk mengubah seseorang, memperbaiki diri kita dan orang lain. Tujuannya adalah itu. Hingga nanti ketika Kristus datang kedua kalinya, kapanpun waktunya, kita katakan kita siap. Tidak ada lagi orang yang takut. Karena, memang di pengumuman kami sudah diajarkan untuk tetap suci. Memang di perayaan-perayaan kami sudah diajarkan untuk tetap saling tolong-menolong, untuk saling berbuat baik. Maka kapanpun Tuhan datang, kapanpun hari kedatangan Kristus yang kedua kalinya, kami sudah siap, kami di dalam keadaan suci, kami di dalam keadaan baik, tidak bercela. Selamat Advent, amin, kita bersatu dalam doa. Mauliate mali Tuhan Jehovah di asini roham di hami satu bagasan tikion di palwaso hami masuk tu bagasan perningotan Advent napa dua hon di bagasan tikion atau ngajar hok kami ali Tuhan asa toktong marholong ni roha songon na niulahon ni naposom Apostel Paulus suaksoni akka ruas ni huriam na adong di huria Filipi ali tutu akka perdebatan akka pamula-mulaon na adong di huriai tung padao masya kami ali Tuhan ajar hok kami sa toktong di bagasan hasa daun ni roha toktong mangulahon akka nadinggan marlas ni roha hami diganup akka pakobasyon na pinalwas mo hulahu kami marlas ni roha hami di akka punguan na hudohoti hami di akka punguan marga punguan parsahutaon punguan kategorial di bagas nami be di keluarga toktong mali Tuhan di punguan dia pe di palwaso hami makobasi sibuan dame mahami disi sibuan lasniro hamahami disi toktong urupi hami li Tuhan asat marsada ni roha di ganup ulaun tarlumobi di huria hakabipe den pasaron ali Tuhan tung padau ma tod di pamula-mula sian bagas rohanami be ngali toktong pasada rohanami paingot tami li Tuhan nalau marlas ni roha dohami ala ni ganup ulaun nang perayaan nami di nalau marlas ni roha dohami ubahinna di punguan hami ubahinna di akka ulaun perayaan hami ajar ho kami li Tuhan unang paloas sibolis najati lau mangelay la roha dohot pikiran nami jala sa di hari pe diharoro ni anakmu Tuhan nami Yesus Kristus pos rohanami na buanon na dohami tu bagasan harajawamu ala polin dohami diarii mauliati ma di holi Jehovah hupasat tami saluhutna kaulaun nami di bagasan saminggu manipaton tu tangan pangaramotiom munabadiai hubuak kami nang distrik namion distrik 10 pitu Indonesia bagian timur asa toktong marhite akka pakubasyon narong di distrikon marsangap maguar mo nabadiai pasu-pasu saluhut na kaparhobas amanami pareses ng saluhut jajaran na asa toktong mangulahon na hobar tunahin alamohommi mauliati madi holi Jehovah marhite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami tuho amin ta uduti maredde hita huhut mata papungo piliata Oh
Ta tangyak koma pilihat tatua dopan ni debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut seleon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami gudang ni sileon-leon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar homma damena tutoddim. Amanginang saluhutna pangula nagok tiki parhaladu partonan situa nang akka parhobas na makobas hita di parminggon sesi na paduaon di bagasan tikyon pasatot tuhita. Selamat hari Minggu madita salutna, selamat Advent, Tuhan memberkati. Horas. Horas. Saya masuk
besar